Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah penggambaran hari ini dibuat pada hari 15 hari bulan 6 2026. Ya. Di mana kita ada satu keluhan. Masalah asal kereta ini dia datang sebenarnya masalah ekon saja, kereta kelisa. Ya, di mana kereta ini masalah ekon. Dan kita sudah buat dia punya ekon, tapi masalahnya kompresor itu tatu-tatu. Jadi hari ini kita akan bahas lebih detail 10 sebab kenapa kereta kompresor dia boleh jadi tatu-tatu. Sedangkan kompresornya baru, magnet kelas pun baru. Betul, kereta kelisa ini saya tidak salah tahun 2002, kalau tidak salah. Tahun 2000 berapa itu. Oke, kameramen hold dulu sekejap. Oke, jadi alhamdulillah. Ini kelisa ini kira macam dekat 20 tahun sudah lah. Sekarang 2026, tolak 2002, 20 tahun juga lah lebih sudah kan. Kereta ini kereta lama, geng. Dimana keluhan kereta ini kalau kita tengok ekon tidak sejuk pada mulanya. Kita pun tidak tahu lah. Tapi yang dia datang di sini bila kami tes leak dia bocor. Di kompresennya dia bocor. Jadi mungkin kameramen boleh ke tempat saya untuk bagi tengok apa masalahnya. Dan setelah kita pasang, kenapa dia tatu-tatu? Sebenarnya benda ini sudah lama terjadi kereta ini. Nah, jadi hari ini kita akan bahas 3 ilmu. Satu, kenapa dia bunyi tatu-tatu. Yang kedua, kenapa ketika blower nomor 2, 3, dan 4 saja dia begitu, satu dia oke. So, kita akan belajar puncanya berdasarkan diagram. Hari ini kita akan belajar diagram blower dan juga diagram ekon kompresor. So dua-dua lah. Blower punya diagram dan juga ekon punya, kompresor punya diagram. So dua dalam satu. Dan yang ketiga kita akan bahas adakah kereta ini sejuk macam kundasak. Selepas kita baiki semuanya tadi. So itu perbahasannya. Jadi perbahasan yang pertama, apa punca kompresor jadi tatu-tatu. Perbahasan kedua, apa kaitan blower nomor 1 dia stabil, blower nomor 2, 3 dan seterusnya lagi teruk. Tatu-tatu, sedangkan kereta belum sejuk lagi. Dan apa kaitan dengan diagram tadi. Dan yang seterusnya paling penting, adakah kereta ini ekonnya sejuk macam kundasak. Tapi kena ambil masa sedikit lah, sebab kita akan bahas panjang sedikit. Mohon maaf lah, ilmu ini sangat mahal. Sebab saya gabung punca 10 sebab kompresor tatu-tatu. Jadi untuk membahas lebih detail, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi minta maaf kalau suara kurang jelas sebab saya punya bibir kena ulcer. Luka sikit. Jadi tak apa, kita paksa juga buat penggambaran. Baik, sekarang ini saya kasih tengok dulu video, hold dulu kamera. Oke, jadi sekarang ini kompresor asalnya ini leaking lah. Dia leaking. Jadi bila dia leaking dia begini. Dia jenis format Denso ya. Kita tukar brand Sanden lah. Tapi ini mula-mulanya dia datang lah. Ini bocor. Kita pump 300 dia turun. Itu masalah asal dia. Lepas siap baru kita akan keluar lagi masalah baru dia. Saya kereta sudah 20 tahun. Kompresor jadi tatu-tatu. Jadi hari ini kita akan buktikan apa itu tatu-tatunya. Dan sekarang kita sudah pasang format. Format dia adalah Denso. Ya, ini Denso. Denso dia punya bracket, kameramen dekat sikit sini, kasih flash. Kalau Denso dia punya bracket di tengah. Nih, sebab kelisa dia boleh pakai Sanden, dia juga boleh pakai Denso punya format. Bukan brand Denso, format system piping. Ini Denso. Baik, sekarang ini kita tengok apa masalah ini kereta. Kita hold dulu kameramen, hold dulu. Oke, flash dah. Oke, baik. Sekarang nih kalau kita tengok AC sudah on. Thermostat regulator sudah on. Blower 1 kita on, dia stabil, dia cantik. Itu nomor 1 Tapi bila coba kameramen pergi tengok sana, kompresor jalan ke tidak, running ke tidak. Ada agak panjang sedikit lah. Oke, coba tengok. Kompresor running tengok di kompresor dia punya magnet nih. Nih stabil nih. Ini blower nomor 1 dia stabil. Betul. Kita tengok kameramen situ saja. Saya pusing nomor 2 ya. Dia terus mati tuh kompresor blower nomor 2. Kameramen masuk sana tengok betul kan nomor 2. Coba tengok. Ini sekarang nomor 2.
Belum lagi 3 atau 4. Kalau 4, lagi lah dia tidak hidup. Atau kalau dia hidup, tato-tato dia. Ini nomor 2. Kita tengok di depan. Tuh. Tuh kameramen fokus. Tuh. Tuh berhenti ya. Tuh. Mati. Tuh. Ini nomor 2. Nomor 1 dia oke. Belum nomor 1. Nomor 2, dia jadi gila-gila. Kalau 3, lagi gila. Sekejap saya kasih nomor 3. Ini nomor 3. Macam mana gila? Langsung dah hidup kali. Langsung dah hidup nomor 3. Tuh, mati terus. Tuh, betul? Betul tak? Tidak. Langsung mati. Oke, aku pergi nomor 1. Kameramen masuk sana, nomor 1. Tengok, nomor 1 aku balik ya. Tadi nomor 3 ya. Nomor 3. Ini nomor 3 kan. Paling full sudah. Paling full. Oke, jadi kalau kita pergi nomor 1 balik, 1, 2, 1. 1 dia stabil. Kau pergi tengok sana depan. Itu stabil, betul? Nomor 1. Betul. Stabil lah. Saya pergi nomor 2. Gila lagi kompresor tu. Kameramen fokus sana. Nomor 2 punya blower. Nomor 2 sudah gila sudah dia. Kau tunggu dia gila. Nomor 3 langsung dia gila terus. Langsung tidak ingat-ingatan sudah. Ini masih lagi. Kau tunggu dia. Gila, betul? Gila. Nomor 3 lagi gila. Kereta pun jadi gegar. Ya. Kereta jadi gegar, betul lah. Kereta jadi gegar. Kita on lagi lampu. Lagi gegar ini engine. Teman-teman jaga lampu. Lagi gegar. Bergegar engine geng. Ya. RPM pun turun. Coba kameramen sini tengok. Kameramen maju sini. Kompresor langsung dah hidup. Kameramen sini. Sini. Tengok. Oke, tengok. RPM pun jadi tidak stabil lah. Terlampau rendah dia. Nampak kameramen. Lepas tu kita on lagi nomor 1 balik. Kasih mati lampu dulu. Lepas tu kita on blower nomor 1. Ini off dulu. Ini kita on. Nomor 1. Oke. Nomor 1 balik sana tengok. Tengok nih. Hidup kan? Satu lagi. Masalah keduanya ini kereta. Gila. Kita tengok dia pasang grounding pun banyak. Kameramen. Kameramen. Dia sudah pasang sendiri grounding. 1. Ini asal dia. Ini lagi grounding dia pasang. Atau apa lagi nih. Dia pasang nih grounding. Mana lagi grounding dia pasang? Ini pasang. Ini pasang. Ini asal nih 2 nih. Tapi asal pun dia sudah potong-potong kali. Oke, jadi sekarang nih. Kipas pun dia kasih direct. Coba kameramen tengok ini. Fan motor dia kasih direct nih. Ini lah yang saya malas dibuat kereta kalau direct nih. Jadi kena ambil masalah. Kita cerita sekarang kenapa flow nomor 2 dia mati. Compression tidak stabil. Dan nomor 3 lagi langsung lagi teruk. So untuk bahas benda ini saya akan nyatakan 10 sebab. Tapi hold dulu, kameramen hold dulu. Alright, jadi hari ini kita akan bahas 10 sebab kenapa kompresor ini jadi gila. Dan unblower. Jadi untuk menjawab persoalan apakah sebab-sebabnya dan kena paham bagaimanakah diagramnya, adakah dia ada kaitan dengan sistem ECU. Dia punya blower. Ada kaitankah blower dengan ECU? Kalau ada memang boleh jadi sebab tu. Jadi kita akan bahas di sini. Coba kameramen sini. Pressure switch atau pressure sensor. Boleh jadikah dia jadi gila? Boleh jadi. Pressure switch dia boleh jadi magnet keras jadi gini. Dia mendeteksi gas ini. Kameramen lincah sikit. Kasih flash. Oke. Pressure switch untuk kelisa tu ini. Ini kalau tidak bersambung dalam dia ada sesentuh bearing. Kalau ini barang rosak pun dia boleh kompresor baru jadi gila. Sebab di dalam ni dia ada menentukan tatu-tatu. Sekarang ni blower nomor 1 dia stabil ini kompresor. Tapi kalau nomor 2 nanti kita bahas.
Oke, pressure switch pun boleh jadi masalah. Saya buktikan. Oke, sekarang contoh ini kompresi hidup coba kameramen flash. Saya cabut nih, saya cabut nih pressure switch Saya cabut kompresi akan mati. Bayangkan kalau sesentuh bearing kameramen sini. Ini sesentuh bearing, di dalamnya ada pressure switch. Saya main-main begini. Contoh lah, di dalamnya ada bearing sesentuh. Dia jadi begitu. Pak. Boleh tak dia jadi begitu gila? Coba kameramen fokus sana, saya main ini switch. Pak. Boleh tak dia jadi gila? Jadi gila. Jadi saya pasang sudah, itu faktor pertama. Yaitu pressure switch boleh jadi punca kepada magnet kelas jadi masalah. Itu yang pertama ya. Yang kedua, ini sudah bahas. Thermostat regulator. Kalau dia rusak, dia pun masalah. Kameramen dari sana. Sana. Oke, ini thermostat regulator namanya. Kalau ini gila, selalu kereta Biba, Mybi, Kelisa, Kenari selalu masalah di sini. Itu. Jadi kadang-kadang ini kita adjust, tapi ini oke lah, ini normal ya. Tapi ada kadang-kadang kena sesentuh, kadang sentuh, kadang tidak. Ini pun boleh jadi. Oke, kita sambung. Oke. Sekarang kita ke depan. Yang ketiga, MGC, magnet kelas masalah. Bolehkah dia jadi tatu-tatu gara-gara MGC? Ini, MGC ini. Coba kameramen sini, sejak hold dulu saya ambil magnet kelas. Oke, ini kalau magnet kelas, bila dia engage, ini ada shaft di dalam nih, dia gigit shaft di sini. Ini yang tatu-tatu nih, yang sekarang ini magnet kelas yang ini. Nih, apa? Kalau magnet kelasnya, nih, apa? Ini namanya magnet kelas nih, satu set. Ini magnet plate, magnet pulley, dan juga coil. Coil yang ini, dia ada 3 di dalam. Nih, nampak dari depan. Ini satu plate, ini pulley, dan ini medan magnet, ini coil. Dalamnya ada gegelung kuning. Kalau rosak ini barang, kadang sedut, kadang tak sedut, pun dia boleh jadi begini. Ini jadi masalah di sini. Ataupun dia punya magnet masalah. Ataupun jarak gate-nya sini ada washer. Dalamnya ada washer nih. Terlampau jauh. Contoh orang masuk kompresi dia pakai balik magnet dia pasang lain brand. Sini washer terlampau jauh jaraknya daripada permukaan sini. Jadi bila dia nak sedut, dia jauh, susah, dia pandai miss. Bila dia miss, kena miss, dia jadi begitu. Itu boleh jadi magnet clutch. Oke, selesai. Kita kena laju so banyak poin. Alright. RPM rendah. Syarat magnet kelas semua hidup, RPM kena stabil di atas 500 RPM. Tidak boleh di bawah 500. Bawah 500 kompresi akan jadi gila. Kau tekan sedikit minyak baru dia sambung lagi. Boleh jadi RPM rendah. Oke, yang kedua, suhu engine tidak stabil. Ketika overheat, kereta akan keluar lean mode. Jadi ketika kau jalan baru dia engage balik kompresor. Bila kau parking lagi, tatu lagi dia. Kau jalan lagi, baru dia stabil. So, ketika itu, blok engine tengah panas. Jadi, bila ada angin gravity, dia sejukkan. So, bila engine sejuk, detect oleh ECT sensor. ECT sensor ini mendeteksi, bagi tahu isu bahwa engine tidak stabil. Bila engine tidak stabil, maknanya suhu naik, on the way mau overheat. So, apa tindakan ECU? Dia akan matikan kompresor. Tapi bila kau sudah jalan, angin sudah tiup, ECT cakap, oke, stabil sudah suhu engine. So, dia hidupkan lagi. Jam lagi. Hidup lagi sekejap. Mati lagi sekejap. Hidup lagi. Macam orang gila, dia itu isu di dalam. Sebab gara-gara ECT. Sebab engine Anda ada masalah. Dia punya suhu. Kadang stabil, kadang tidak stabil suhu. Jadi, ketidakstabilan suhu itu mempengaruhi keputusan ECU. Engage, disengage. Engage, disengage. Oke, itu yang kelima. Yang keenam, relay. Di dalam sistem relay, dia ada kaki 85, 86, sekejap, hold dulu sampai itu relay. Oke, kameramen flash. Oke, ini relay. Kamu perasan ke tidak relay itu ada nombor dalam? Tuh. Nampak perasan kah? Ini kaki, apa nih, 30. Nampak? 30 ada nombor kah? Kasih fokus dia, 30. 85, nampak? Nombor tuh 85. Beginilah kali. 85. Ini 85, nampak nombor 85? 85, betul? 30, betul? 86, negatif dari ECU yang ini. 87, ini ke kompresor nih. Ini 87, nampak tuh 87? Yang kamera mungkin nampak 87. So dia ada nomor ke. So kalau relay ini di dalam ini dia ada lidah. Lidah ini sudah longgar. Kadang kena, kadang tak kena. Padahal negatif positif belum lagi disengage. Tapi dia pandai lepas-lepas tuh lidah. Di dalam ini dia ada lidah. Antara kaki 85 dengan kaki 30 dengan 87. Dia ada lidah sesentuh. Lidah sesentuh itu boleh mempengaruhi engage, disengage. Engage, disengage. Oke, jelas.
Oke, seterusnya yang ketujuh, grounding atau current tidak stabil. Current ini kita pecahkan kepada 3. Satu adalah low ampere. 2, medium ampere. 3, high ampere. Oke. Low ampere yang pakai TCU, ECU, signal, ini low ampere. Ampere yang rendah. Ampere maknanya adalah jumlah elektron yang masuk dalam satu masa. Voltage adalah tenaga untuk gerakkan elektron demi elektron. Maksudnya titik A ke titik B yang menggerakkan adalah voltage. Tapi yang sekarang ni yang paling penting voltage ke ampere. Ampere sangat penting. So voltage boleh 12 tapi ampere belum tahu sama. Contoh signal 12 volt. Tapi kipas pun 12 volt, tapi ampere tidak sama. Mungkin dia 3 ampere, yang signal mungkin 0.1 ampere. Dia tidak tahu. Alright? Jadi itu medium ampere. Medium ampere ni banyak. Lampu. Ya. Wiper. Blower. Ini medium ampere. Apa lagi? Power window. Ini semua adalah medium ampere, sederhana punya ampere. Yang terakhir adalah high ampere. Ini starter. Starter ini cranking, itu kita crank, itu starter paling tinggi ampere dia itu. Jadi antara 3 nih, jika dalam keadaan tidak stabil current, mungkin sebab grounding, mungkin sebab charging, mungkin sebab CCA battery, akan mempengaruhi sistem-sistem yang semua ada di dalam. Sistem ini termasuk lampu, ECU, TCU, magnet kelas, jadi gila semuanya. Boleh jadi. Kalau grounding ada masalah, kok kereta pun jadi susah mau start. Kadang-kadang kereta boleh start, tapi masalah pada sistem. Ya. Oke, sekarang dan apa yang kita mau bahas di sini adalah yang ke-8 lagi. Jadi bila low ampere campur dengan medium ampere bergabung, ini kan starter ini sekali saja. Dia akan jadi, kalau kita plus ini dia jadi high ampere. Low campur medium dia akan jadi high. Hidup lampu serentak, power window pun gatal tangan main tingkap, wiper hidup, lampu hidup, signal, walaupun dia medium, tapi kalau dia jumpa dengan low, bergabung serentak hidup, dia jadi high ampere. Di situ kereta akan jadi jacking, kereta jadi malap, kereta jadi semput, magnet kelas jadi gila. Itu current atau grounding tidak stabil. Maksud saya, mungkin CCA, mungkin charging, mungkin grounding, dan grounding pecah kepada 2. Ya, kereta punya grounding pecah kepada 2. Yaitu satu melekat di gearbox, satu lagi dekat bodi. Nanti kita akan bahas. Oke, yang seterusnya gas lebih. Boleh tak kompresor lebih gas? Boleh jadi tatu-tatu? Boleh. Sebab kita tahu bila gas lebih dia tidak cukup napas. Jadi kompresor akan jadi tatu-tatu. Tidak percaya kamu try lah isi gas kamu lebih daripada 300. 350 PSI kau isi kau punya gas. Kasih lebih itu gas. Dia akan jadi gila itu kompresor. Sebab itu kompresor yang nomor berapa bang? Kompresor yang nomor 1,5 hingga 2,5 sahaja. PSI untuk HP. Ini adalah normal. Tidak boleh lebih 250. Kau try isi 350. Kompresor akan jadi gila. Bukan terlebih gas tu makin sejuk. Tidak. Kau terlebih kenyang kau boleh muntah. Begitu juga sistem kendaraan. Ya. Itu yang ke-8. So yang ke-9. Amplifier aircon. Untuk kereta ini tidak ada amplifier. Kereta Proton ada. Kita bahas ya. Sebab ini adalah 10 sebab. Sebab nanti mungkin ada juga penonton daripada Proton. Penonton juga daripada kereta Toyota under 2KD, 1KD, dia ada amplifier. Proton semua ada amplifier. Pro 2 tidak ada, kecuali kancil. Kancil ada amplifier aircon sebelah kiri, untuk hitam. Walaupun dia karburator, tapi dia punya aircon guna elektronik. So, dia dikontrol oleh amplifier. 9. Amplifiernya adalah orang tengah. Daripada PCB kita on, dia pergi amplifier. Amplifier demand ke ECU. Itu kalau rosak ini pun jadi gila. Kadang-kadang bilang amplifier, oh oke sudah semua saya penyaskar. Pressure switch oke, thermistor oke, thermostat regulator oke dia bilang. Kasih hidup lah itu aircon. Dia kasih tahu itu isu. Belum lagi dia on demo kasih hidup, dia bilang kasih mati dulu. Macam ada yang tidak betul. Rupanya amplifier yang gila. Ada 2 yang boleh jadi gila. Satu dia hidup terus kompresor tanpa tekan PCB. Yang kedua boleh juga tatu-tatu, tapi jarang. Yang selalu kita jumpa di Proton dia hidup sendiri walaupun kita tidak tekan aircon. Kompresor jalan, kipas off. Itu terjadi amplifier. Oke. 10 PCB masalah. PCB masalah yang mana button AC tu. Button AC, button aircon tu. Yang ini. Coba kameramen sini. Oke. Ini disebut sebagai
PCB board. Sama ada PCB board jenis analog. Ini namanya analog, bukan digital. PCB jenis digital yang ditekan-tekan di screen-nya begini, itu digital. Kalau ya ini analog nih, nampak? Dipusing-pusing kasihan pakai tangan, yang dulu-dulu punya. Tapi nak salah sistem sama. Untuk mendapatkan digital, dia kena tukar dulu maklumat pergi analog, baru boleh jadi digital. Tidak ada benda terus tiba-tiba digital. Dia mesti dapatkan data mentah daripada analog dulu, baru tukar digital. Kamu tukar digital, kamu tukar screen kan, tak kisah. So, andai kata dia rosak ini barang, ini namanya PCB. Nampak? Ah, ini rosak, kadang kena, kadang tak kena, kadang touching, kadang tak touching. Oke? 10 sebab kenapa kompresor jadi gila. Di antara 10 tuh, yang mana kereta ini kenapa jadi gila tadi? PCB masalah, jelas Alright. Oke, di antara 10, kenapa kereta ini jadi gila? Jadi untuk mengetahui kenapa dia jadi gila di antara 10, kita kena paham dulu. Saya padam dulunya supaya diagram lebih jelas. Kita kena paham diagram dulu. Saya padam. Jelas Kalau kamu mau screenshot, kamu screenshot lah yang tadi. Ulang-ulang itu video. Kasih hold dulu. Alright. Sekarang ini adalah diagram untuk blower dan kompresor kelisa, biba, kenari, maibi, dan sewaktu dengannya. DSB itu sewaktu dengarnya. Maibi pokoknya yang menggunakan elektronik. Isu elektronik ya. Baik. Kenapa saya tunjukkan ini diagram? Supaya kita jangan salah tukar barang. Kenapa saya tunjukkan ini diagram? Supaya kita tahu bahwa blower nomor 2 tadi yang gila itu ada kaitan dengan isu kah? Kalau tidak ada kaitan isu, habis itu kenapa 86 ini boleh jadi gila kompresor? Ini kompresor. Ini ada isu. Oke, baik. Sekarang untuk kita bahas, kita start daripada bateri dan kunci dulu. Oke, kita tengok sekarang. Ini adalah blower. Ini adalah resistor. Resistor itu jenis analog. Oke, resistor kemana-mana ke sini. Sebelah sana. Mungkin ada orang tidak paham. Resistor fungsinya adalah mengurangkan current yang lalu, yaitu current negatif. Di bawah sini. Kameramen sini. Ada current. Ada sini. Di bawah nih. Tapi tidak tahu kamu nampak atau tidak sekejap. Dia di dalam nih. Resistor. Di dalam sini, di atas ini. Kena buka laci. Tapi masa tidak cukup, tidak apalah. Saya bagi ilmu saja lah. Oke, di dalam sini. Dia punya fungsi adalah untuk mengurangkan putaran blower tadi. Tapi yang dia kontrol itu hanya negatif sahaja. Baik, sekarang kita tengok. Untuk jawab soalan kenapa jadi gila, kena paham ini dulu. Oke, baik. Sekarang kita tengok blower punya relay. Relay blower, macam biasa tengok bateri, tengok. 30 direct bateri, tidak ikut kunci. 85 positif, ikut kunci nampak. Kunci, tengok betul-betul. Relay blower, perhatikan. Positif, positif. Warna biru ini positif. 86 negatif, diambil direct daripada grounding. Dan 87 ini yang pergi ke blower motor. Di sini ada fuse. Setiap kali blower dia mesti ada fuse. Di sini ada fuse, di sini pun ada fuse. Tengoklah, ada kereta dia kontrol fuse di sini saja. Jadi kalau ada short, dia akan putus fuse di sini. Oke. Jadi maksudnya wire blower ini ada dua. Nih, dua wire. Kita sekejap hold dulu sambil blower. Alright. Sekarang ini blower, blower. Ada dua wire, kameramen dekat sedikit. Alright, tengok nih blower, ini dua wire. Satu negatif, satu positif. Betul? Ini nampak dua wire Tuh. Positif, negatif, betul. Positif, negatif. Saya kasih tanda dulu supaya orang paham. Ini positif ini positif. Oke. Baik. Sekarang ini kita tengok lower blower untuk relay positif direct ke sini. Untuk negatif coba tengok. Kita tengok relay isu, jangan perhatikanlah. Oke, isu kita tengok sini relay isu ada. Macam biasa 85 dari kunci, 30 direct bateri, nampak? Ini otak dia, lepas tu daripada sini 30. Untuk hidupkan isu dia perlu dua positif. Ini positif sama isu, satu lagi positif dia ikut relay. Dia ikut kunci dulu, kunci 85, negatif direct grounding, 30 itu direct bateri kasih on ni, lepas tu 87 dia keluar sini. So maknanya untuk hidupkan isu dia perlu dua positif. Satu negatif ni, grounding ni. Dia ada input, dia juga ada output. Input adalah sensor, output adalah pelaksana, actuator lah. Baik. Sekarang ini kita tengok resistor. Okey, aircon, AC regulator, blower. Kita tengok 1, 2, 3 button AC. Coba kameramen masuk sana.
Oke, flash dulu. Oke, ini namanya AC button tadi yang saya tunjuk sana. Ini blower 1, 2, 3. Nomor 1. Oke, nomor 2. Ini jadi gila dia. Jadi gila. 3. Lagi gila. Lagi gila. Sekarang nomor 1 tadi dia stabil. Itu yang dia cantik ya. Ini 1, 2, 3. Jadi kita mau tahu sekarang nih, apa hubungannya dengan ECU? Ada tak hubungannya dengan ECU? Dan kenapa blower tuh bila nomor 2 jadi gila, 3 lagi gila. Itu gila sudah depan tuh tidak hidup sudah blower kompresor. Oke, kita nomor 1 dia stabil. Oke, baik, kita sekarang pergi depan. Untuk paham di barang kenapa dia jadi begitu, kena paham dulu. Kalau tidak ada kaitan ECU, tidak bolehlah kita salahkan ECU. Baik, kita tengok PCB AC tadi yang ini, regulator blower yang tadi 1, 2, 3. Baik, kita coba tengok regulator blower. Masuk current negatif. Ingat blower dia tidak main positif, dia main negatif saja. Masuk negatif 1, 2, 3. 3 full, betul? Kameramen nampak fokus ke? 1, 2 ikut resistor. Nampak? Nomor 1 dia masuk resistor. Sekejap saya hold, saya carikan resistor. Oke, di kiri saya ini adalah resistor, tapi bukan kereta inilah. Ini contoh, ini nomor resistor jenis analog. Resistor jenis analog. Nih nampak? Tapi kalau kancil punya dia cuma ada 3 pin. 1 input, 2 keluar. Macam inilah. Tapi dia dikira analog, dia bukan elektronik. Yang ini adalah elektronik. Ini dipakai oleh kereta, ini elektronik punya. Nissan X-Trail T31, T32, ya Mitsubishi body 56U pakai ini. Kalau ini rosak geng, kalau elektronik menangis kau. Harganya satu ini ya boleh tahan juga lah, dekat-dekat 500 juga lah. 300, 400. Kalau yang ini baru 100 lebih lah, 100 lebih dia punya harga yang analog punya lah. Jadi kalau kita tengok daripada analog ini dipakai oleh kereta Kelisa lah. Kelisa ni pakai. Jadi apa-apa pun kita tengok analog ni memang jauh beza dengan elektronik tadi lah. So kita tengok analog, kita tengok dia masuk. Ini contoh lah untuk kereta Kelisa. Kita tengok dia masuk adalah input 1, dia masuk pergi resistor 2 sajalah. Jadi 3 kelajuan full. 1, 2 masuk resistor, yang baru masuk ke blower negatif tu. So dia punya resistor tu hanya kontrol 1, 2. Yang nombor 3 tu dia full lah. Jadi kalau kita tengok saat nombor 3 tu dia terus direct ke blower. Untuk negatif dia main. Tengok tu negatif tu. Dia main negatif saja untuk blower nombor 3. Ya, jadi dia ada 3 kelajuan saja. Jadi di sini nombor 3 itu adalah direct, tidak melalui resistor. So apa kekuatan full pada blower tadi, itulah dia punya kelajuan utama. Kita tengok button AC. Button AC kita tengok pergi kereta dulu. Ini button AC memang ada kaitan dengan ECU lah. Sebab kita on begitu, dia pergi AC, satu wire pergi AC, satu wire lagi pergi blower untuk negatif. Negatif satu lagi pergi AC button untuk ke ECU. Daripada ECU situlah dia akan tahu yang kita ini tengah demand untuk onkan kompresor. So bila ECU tahu onkan kompresor, so dia akan tanyalah semua. Dia tanya termistor, resistor, pressure switch. Itu button AC ada kaitan dengan sistem ECU tadilah. Tapi yang blower 1, 2, 3 tadi tu apa kaitannya sampai dia tatuk. Itu yang kita tengok diagram, dia tidak ada kaitan. So kalau kita tengok diagram di sini AC, resistor tiada kaitan langsung. Tu tidak ada pergi blower negatif tu tidak ada. Tiada kaitan dengan kompresor. Yang ada kaitan dengan kompresor tu AC saja. Itu memang menuju ke input ECU tu. Nampak ECU tu ada input situ kan. ECU bila kita on PCB AC kita tekan, automatic ECU tahu kita tengah nak on kan. Lepas tu daripada ECU tu dia akan output bagi arahan kaki 86 negatif untuk relay kompresor. Nampak 86 negatif tu. Dan kalau kita tengok positif 85 daripada kunci, tengok. Itu positif. Jadi 85 positif, negatif 86, jadi baru ada medan magnet. Kita tengok 87 30 dia ada fuse di situ. Untuk safety ini kita buat diagram ni untuk nampak simple lah, sebab nanti dia akan crowded lebih kalau kita buat separate. So ini ada kunci, ada satu daripada direct battery, ada satu positif, 85 positif dari kunci, 30 daripada fuse. Daripada fuse direct battery tidak ikut kunci, dia sentiasa on. Itu diagram dia. So kalau kita tengok dia punya relay sini ada nombor. Untuk lebih jelas kita tengok nombor dia. Tengok 87
itu pergi kompresor, 85 itu positif, 86 negatif tu dari ECU, dan 87 adalah ke kompresor tadi. So itu adalah contoh relay. Yang ini kita tengok di diagram tu adalah nombor-nombor dia. So begitu lebih kurang. Dia punya asas dalam ni. Jadi kita tengok sekarang ni resistor dengan PCB ada kaitan tak dengan ECU? Yang ada kaitan AC sahaja, tiada kaitan dengan blower. Sebab blower dia separate, negatif pergi resistor, dan AC tu pergi ECU. Itu sahaja. So dia tidak ada kaitan. Jadi kalau masalah PCB memang automatic kompresor tidak hidup, tapi bukan berkait rapat secara langsung. Okey, sebab itu kita tengok ada di antara semua benda-benda yang kita cerita di 10 ni, mana yang betul-betul masalah pada kereta tak tu. Di sini kita akan tengok daripada 10 tu apakah daripada 10 tu yang ada masalah ini, iaitu masalah grounding sahaja ataupun current tidak stabil. Kereta ini jadi tak tu. Kita bahas ni panjang lebar untuk kita dapatkan knowledge sahaja bahawa daripada grounding tu kita tahu bahawa ada dua grounding utama. Satu pergi gearbox, ya, ini grounding, ada pecah dua, satu pergi body. Jadi satu pergi body, satu pergi grounding. Yang bermasalah sekarang ni ialah pergi body. Sebab itu kita start boleh. Sebab pergi gearbox okey. Maknanya grounding pergi gearbox yang dekat enjin okey. Kalau pergi gearbox tak okey, kereta pun susah mau start. Tapi kalau grounding pergi body masalah, itu yang jadi macam tak tu macam tadilah. Sebab grounding itulah pecah pergi ECU, TCU, SRS, lampu, wiper, semua daripada grounding body tadi. Okay, kita tengok di sini. Di manakah kesilapan kereta ini? Kereta ini baru dicat. Ini grounding dia, kita tengok grounding asal. Grounding yang saya pegang tu grounding buatan. Asal yang ini, yang ini asal. Yang ini pun asal. Okey, ada dua dia buat, tapi grounding yang dia buat tidak gripping dengan kemas, dan juga tidak cantik dia punya grip. Maksudnya grounding ni dia kena kuat. Dia punya grounding ni kena kuat. Grounding kena kuat, baru kita boleh menentukan dia punya ampere tu stabil ataupun tidak. Sebab itu kalau kita buat grounding, dia tidak boleh asal jepit saja. Cuma hari ini kita jepit untuk dami-dami, bolehlah untuk testing saja betulkah masalah grounding. So kalau kita tengok ni, grounding sangat penting. Walaupun dia sudah sambung begitu, tapi itu bukan grounding yang betul-betul yang kita mau dia longgar, geng. Grounding tu dia buat longgar. Ini kalau kita hidup lampu memang dia akan jadi malap, berjoget-joget, blower, wiper jalan semua habis. Sebab dalam sistem grounding ni kita kena ingat ada high ampere, low ampere dan medium ampere. Kita tengok sini, tengok. Dia punya bekas cat tu tertutup oleh nut 10 tadi tu. Dia direct. Jadi dia punya cat tu kena. Jadi menyebabkan berlaku halangan di sana, iaitu ampere untuk grounding agak bermasalah. So di sinilah kalau kita menentukan bahawa grounding yang dia buat itu tidak cantik. Grounding pergi body okey. Jadi sekarang ini pergi body pula, pergi enjin okey. Pergi body tu yang masalah tadi, yang cat tu. Tapi walaupun dalam enjin tu pun ada sedikit gangguan. Ya, jadi kita sekarang ini kita akan tengok di hadapan kita. Kalau kita tengok kan bateri dia ada dua saja grounding utama asal dari kilang. Satu pergi body, satu pergi gearbox. Itu yang dua tadi, satu dua lah itu dia buat sini. Okey, kita tengok voltage pula. Okey, kita tengok sekarang adalah kita sentuh di body 14 voltage, betul? Maknanya grounding di body okey. Sebab grounding di body positif kita jepit di bateri, negatif kita jepit di body tadilah, di body enjin, bukan di body kereta. Okey, sekarang kita cucuk di enjin tu, nampak? Kita tengok pula di body. Kalau kita cucuk di body, dia menurun tu voltage dia. Dia menurun pergi 13, berlaku kehilangan voltage. Maksudnya sekarang ini voltage pun tak stabil, geng. Kadang ada, kadang okey. Sekarang ni 14.4. Kalau kita pergi body kereta. Kalau pergi body enjin 14. Kalau pergi body kereta dia agak menurun. Dan kadang dia lompat-lompat, geng, nombornya. Tidak berapa cantik. 1385. So berlaku penurunan voltage. Itu baru voltage. Sebenarnya yang penting bukan voltagenya, ampere. Tapi kalau voltage sudah ada gangguan, ampere pun lagi ada gangguan. Jadi bila ampere terganggu lagi kacau semua. Kompresor jadi masalah, kipas jadi berjoget-joget, lampu pun jadi malap-malap. Itu tanda-tanda masalah tadi. Okey, 13.8 betul, kita tengok bacaan dia. Itu pergi body. Maknanya grounding ada berlaku kehilangan, bukan putus. Dia cuma tidak berapa cantik tu grounding. Tidak berapa cantik itu dia punya grounding. Ya. Jadi sekarang kita tengok kadang-kadang dia okey tu, nampak. Dia berubah-ubah. Kadang 13, kadang 9, kadang 8. Groundingnya tidak berapa cantik. Jadi grounding tidak cantik, kita akan cek, kita akan bongkar balik ini, kita tengok grounding dia. So bila pergi body enjin dia okey. Siap grounding pecah dua. Maknanya pergi enjin tu cantik. Pergi body tu tidak berapa bagus akibat ada dorang cat, dorang ikat balik tukang cat pun kadang-kadang kita boleh salahkan juga lah, sebab dia cat, dia tidak gosok dulu baru dia lekat tu grounding.
Dia patutnya kena gosok betul-betul tu grounding, baru kita tengok bacaan agak lari. Agak lari ya. Jadi itulah kita kena kita pastikan grounding ni kena bagus. Tengok bacaan pun kita sudah tahu berlaku gangguan voltage. Kalau voltage terganggu, automatik ampere lagi banyak gangguan. Sebab voltage berubah sikit, ampere lagi berubah banyak. So ingat, voltage lain, ampere lain. So yang paling penting sebenarnya adalah ampere. Tapi sebelum ada hadirnya ampere, voltage kena hadir dulu. Maksudnya voltage kena stabil dulu. Baru kita mau cerita ampere tu macam mana. Ampere ni jumlah elektron yang masuk. Berapa banyak dia boleh masuk satu masa. Sekarang kita tengok voltage pun tidak stabil akibat grounding tu. Akibat grounding. So kompresor ni ialah dia kompresor salah satu medium ampere. Gabung dengan fan motor, gabung dengan wiper, gabung voltage tidak stabil. Bila voltage tidak stabil akibat grounding, dia akan jadi macam tu. Kita tengok bacaan dia pun tidak cantik, geng. 12.9 menurun. Kita baru hidupkan kompresor, belum kita hidupkan lampu lagi. Kalau kita hidupkan lagi lampu, lagi dia turun. Sebab lampu pun dapat grounding daripada bodi yang sama. Lampu juga dapat grounding daripada grounding yang kita tengok tadi, yang warna biru tu, yang cat tebal tu. Itulah. Dan wiper, wiper apa semuanya tu benda-benda elektronik daripada grounding itu sahaja. Grounding yang sama tadi yang melekat di bodi yang kena cat tu. Selama ini sebenarnya sudah ada gangguan ni kereta, cuma orangnya perasan ataupun tidak saja. Jadi kalau kita tengok bacaan ni 13.77 ya. Jadi berlaku gangguan di situ, sedikit saja perubahan dia akan mempengaruhi keputusan kepada sistem karen yang ada dalam kita punya kereta. Sebab itu dalam kenderaan kita tidak boleh memandang enteng ataupun memandang mudah tentang grounding ini. Dia sangat penting, geng. Dia akan berubah. Kalau kita tengok hidupkan lampu lagi dia drop. Kita hidupkan lagi beban ni. Kita hidupkan lampu, kita hidupkan wiper dan sebagainya. Dia akan makin turun. Ini kita hidupkan lampu kalau saya tidak silap sini. Ya, kita hidupkan lampu. Sebab ini sebenarnya suara ni kita rakam balik sebab mikrofon rosak. Okey, jadi sekarang kita tengok kompresor tu mati. Jadi kalau kita tengok ni dia mati. Maksudnya blower pergi nombor 2, nombor 3 lah. Jadi dia tidak stabil, geng. Jadi ketidakstabilan itu akan mempengaruhi aircon kita sejuk ataupun tidak. Sebab dia akan tatuk-tatuk. Okey, jadi sekarang ini kita tengok kompresor macam mana. Kita tengok. Tu tidak jalan lagi kah? Begitu. Tengok sampai tidak jalan. Ini jalan pula lagi, ni nombor 1. Tapi kalau kita jepit pakai grounding, pakai ini, kita bawa pergi nombor berapa sudah itu? Nombor 3. Ataupun nombor 2. Dia akan ada gangguan. Dia akan ada gangguan. Jadi kalau kita jepit pakai grounding, kita jepit ni guna jumper saja, jadi stabil balik tu. So memang ada masalah kali ini. Kita grounding sebenarnya kita tidak boleh jepit-jepit macam tadi. Itu kita mau buktikan bahawa dengan cara kita tambah grounding dekat jepit di bodi saja begini, kompresor jadi stabil. Maknanya grounding memang ada masalah. So pembuktian ini melalui jumper tadilah. Tapi jumper ni punya tidak stabil. So dia jepit saja, dia betul mesti ikat pakai nut. Tapi ini untuk sementara saja, untuk penggambaran. Itu kita buktikan grounding dekat bodi ada masalah. Sekarang ni grounding dekat bodi ni kita bantu guna jumper. So kita tengok itu, kita akan gosok itulah. Nampak skru tu yang 10 tu. Sikit saja grounding. Itulah yang pecah kepada semua komponen di dalam tu. Pergi elektronik, wiper, lampu, kompresor, semuanya. Yang pergi ini pun longgar sikit ni, tapi masih boleh lagi lah. Ini kita ketatkan. Tapi the main problem adalah grounding dekat bodi tu, dekat mudguard tu. Diorang cat betul, kasih tebal. Jadi itulah masalah dia. Jadi itu saja untuk kita makluman. Jika kita faham tentang grounding, itulah dia punya solusi tadi. Masalah tak adalah grounding saja, dan kita jumper guna itu, dan akhirnya kompresor jadi stabil walaupun nombor 2 dan nombor 3. So grounding sangat penting, kesimpulannya begitulah. So kita tidak boleh memandang enteng lah, senang cerita, jangan ambil sepele ataupun ambil mudah tentang grounding. Kita jepit ini untuk membuktikan bahawa grounding pergi bodi ada masalah, grounding pergi gearbox okey. So jika benda-benda begini ada bagus, jangan lupa subscribe ataupun kita share lah ilmu ini jika benda ini bagus ataupun bermanfaat sebab ilmu ini sangat mahal kita kongsi berkaitan grounding. Banyak benda yang dia boleh ganti, yang tidak patut diganti juga. Okey, itu saja untuk penggambaran hari ini. Jika bagus, jangan lupa subscribe ataupun share ataupun komen yang membina lah, insyaAllah. Jadi kita jangan ini. Okey, thank you, bye bye.